Pamiarsa, sekaa truna ST Werdi Yuwana, Banjar Tampa Gangsul, Denpasar, nglaksanayang lomba ogoh-ogoh mini sane kasarengin olih 41 pamilet. Pacentokan inucap kabungkah langsung olih Sekda Kota Denpasar, Ida Bagus Alit Wiradana. Malarapan pamargin lomba ogoh-ogoh mini puniki, para jayanti prasida molihang piala miwah jinah pembinaan sane sampun kasiagang inggih punika 6 yuta rupiah. Lomba puniki ngambil patitis Prawerti Anuwerdi Anutama. Ring galah punika, Sekda Denpasar Ida Bagus Alit Wiradana ngawedarang, lomba ogoh-ogoh mini puniki wau kapertama mamargi, wantah madue tetujon antuk nincapang kreativitas para yowanane. Ring galah inucap, taler kadadosang galah nglimbakang sarin-sarin pikayun seni, sane sampun kadaut pisan majalaran peneleban kreasi, sasampun kalih warsa kawatasin sangkaning pandemi COVID-19. Pemerintah kota memberikan apresiasi kepada anak-anak muda, terutama sekaa truna truni, yang sudah membangun satu kreativitas yang luar biasa, ya. Ya, jadi apa yang tadi saya sampaikan itu dengan moto, ya, membangun prestasi, ya, melalui pelestarian nilai-nilai budaya. Jadi yang terlibat di sini adalah mulai dari anak-anak, remaja, sampai dewasa itu. Dengan pelaksanaan lomba ogoh-ogoh mini, ini bagian daripada kreativitas, ya, dalam melestarikan nilai-nilai budaya yang adiluhung, yang kita ketahui di Bali, ya. Generasi muda kan harapan kita, ya, yang nantinya akan melanjutkan perjuangan-perjuangan dalam pelestarian cita-cita perjuangan para leluhur kita, ya, pelestarian akan budaya dan sebagainya. Lalu kegiatan ini Parikrama lomba ogoh-ogoh mini ring rahina kapertama wantah ngadungang ogoh-ogoh mesin miwah non mesin. Selanturnyane, kalanturang antuk soroh ogoh-ogoh perang bintang, inggih punika ogoh-ogoh mini sane naenin polih jayanti ring lomba lianan. Antuk kawentenan pamilet sane nyarengin lomba, wenten 41 diri, raris para panureksa wenten tigang diri, luire Keduk Gerij, Guru Anom, miwah Cengceng Biru. Sekaa truna Werdi Yuwana Banjar Tampak Gangsul Denpasar, sakadi kauningin sadurungnyane naenin ngamargiang lomba layang-layang ring warsa 2020 miwah lomba e-sport Mobile Legend. Agus Sudiatmika, Bali TV.